Hnamv taux mbuo zuangx muoz-doic oc. Mienh gorngv se daaih nyanc daaih hiev aeqv, maaih zinh zornc, daaih duqv nyanc biangh aeqv, fioux kuv kuaa, daaih hiev daaih nzuqc aeqv, fioux cun mouc, njiec naaiv gaengh zuangx aeqv, yungz zuangx iu. A'hneiv ih hnoi maaih kuv ziangh hoc yie daaih taux naaiv mangc duqv buatc wuov dauh youh diex ninh daaih hiev. Yie ziux norm video daaih bun mbuo zuangx muoz-doic yiem go yiem fatv lomh nzoih duqv mangc oc. Wuov dauh youh diex ninh nyei mbuox heuc Leiz Wuonh Siouc. Ninh yiem naaiv Suangx Siqv Laangz Cun, Nyaanh Ciangv Siex, Mba'saav Nquenc, Loz-Hei Saengv. Mbuo lomh nzoih muoz-doic jauv jienv mangc oc. Mienh muoz aac, mbuo lomh nzoih duqv buatc mv dauh youz diex ninh daav hieqv nyei aqv. Jangx mv dauh youz diex ninh zungv daav zung nzuqc dorn bun mbuo muoz-doic lomh nzoih mangc. Youz diex ninh zungv daav ndongc haaix siepv hnangv. Ninh zoux guenx zungv daav ndongc haaix nyei siepv yietc dangh hnangv, zungv daav duqv zung nzuqc dorn nyei aqv. 1970 bueix nyei hoc lieqv daav taux nitv aqv. Daav lauh loh, lauh loh. 14 hnyangx tong loh, 16 hnyangx hoc lieqv daav. 1983, 84, doz laaih aqv. Doz laaih taux nitv daaih loh, nitv daaih doz laaih hnangv. Gorngv mbuox mbuo muoz-doic hiuv duqv oc, mv dauh youz diex naaiv ninh daav hieqv daav nzuqc nyungc horngh naaic ninh, ninh daav duqv camv nyungc nyei lorqc. Gangv jeiv dauh youz diex ninh gorngv nor se, dauh youz diex naaiv ninh duqv 14 hnyangx, ninh zungv kuv luoqv haih tong louh aqv. Tong louh naaiv mbuo zoux louh cui, cui louh daaih mbuo daav hieqv naaiv, cui buov louh buov hieqv siqv daaih mbuo daav naaiv. Duqv 14 hnyangx ninh haih zoux norm louh aqv. Duqv 16 hnyangx aeqv, kiv touh daav hieqv oc. Daav hieqv, daav nzuqc, daav bouh, daav porng, daav ngiu, daav nzuqc ngau, daav limh, daav zuqc zeiv naaic, aengx haih doz laaih oc. Doz ndau laaih fiv wuov, doz daaih mbuo zaengx laaih, an jienv laaih, mbuo laaih lingh wuov hoc wuov. Mv dauh youz diex naaiv ninh haih zoux camv nyungc nyei. Muoz-doic yiem go yiem fatv duqv buatc norm video, mbuo muoz-doic oix longc duqv zuqc, qiemx duqv zuqc haaix nyungc nor, qiemx duqv zuqc haaix nyungc jaa-sic nor, nyungc mbuo muoz-doic lorz taux mv dauh youz diex naaiv ninh gan mbuo muoz-doic zoux oc. Dauh youz diex naaiv ninh zoux camv hnyangx haic aqv. Yiem hnangv yie gorngv nor, daaih duqv 16 hnyangx naaic ninh daav hieqv daaih aqv. Taux ih zanc naaiv youz diex duqv mbu'ziex hnyangx nyei? Ih zanc naaiv dauh youz diex duqv 63 hnyangx aqv. Daaih nor zoux jienv nyei hnangv oc. Nduov wuov, ninh se zoux gauh lauh, zoux camv, ninh zungv maaih buo dauh haic nyei, zoux daaih zungv nzueic nyei oc. Zoux daaih zungv, ninh zorqv duqv bouc gaanx wuom, gaanx wuom daaih wuov ninh gaanx duqv horpc wuom naaic se mbuo nyei nzuqc ninh mv nauv, mbuo nyei nzuqc ninh yaac laaic hnangv nor. Zoux daaih nzueic nyei, muoz-doic yiem go yiem fatv mbuo mv gaengh zingh aeqv, mbuo gan mv dauh youz diex ninh longc deix oc. Yie zungv yiem ndau fatv, yie zungv lauh lauh daaih gan ninh longc deix baav nzuqc dorn nyungc horngh, biauv zong nyei jaa-sic wuov, qiemx zuqc haaix nyungc aeqv, yie zungv gan ninh longc nyei. Yie hiuv duqv yie cingx daaih ziux video bun mbuo muoz-doic mangc, cingx daaih gorngv mbuox mbuo muoz-doic hiuv duqv oc. Laengz zingh mbuo muoz-doic yiem go yiem fatv lomh nzoih gan mangc video oc. Wuov nyei laengz zingh mbuo muoz-doic camv.